Напередодні 73-ї річниці Дня визволення Слов'янська від німецько-фашистських загарбників у малій залі виконкому відбулось чергове предсвяткове засідання Ради ветеранів. На ньому обговорювались проблеми, хвилюючі ветеранів, а також питання, пов'язані із святкуванням заходів, які відбудуться у місті 6 вересня. Этот праздник, 73-ю годовщину освобождения города от немецко-фашистских захватчиков, день второго рождения города, мы встречаем в сложной международной и внутриполитической обстановке. И поэтому, как никогда, уроки, итоги той войны, которую мы называем Великой Отечественной, с которой воевали наши отцы и дети в Великую Отечественную войну, вот они актуальны, особенно сегодня. Уроки, итоги войны и цена победы в этой войне. Важный момент еще заключается в том, что очень мало осталось участников тех боевых событий, боевых действий. И сегодня, в принципе, у нас один говорящий, ветеран войны, освободитель всей Украины, Василий Афанасьевич, не зря назвал его фамилию. Он единственный, кто еще может идти к нашей молодежи и доводить до сведения нашей молодежи то, что было тогда. О каждой пролитой слезе, о каждой пролитой капле крови на той войне. И поэтому очень важно сегодня найти замену среди детей войны, участников войны, которые бы пошли в школы, в институт, встречались по месту жительства с нашей молодежью и передавали воспоминания наших фронтовиков о ратном подвиге наших дедов и отцов. Традиційно на засіданні був присутній міський голова Вадим Лях. Він зазначив, що цей день дуже важливий для Слов'янська, тому ветеранам приділять максимум уваги, як 6 вересня, так і напередодні свята. Время нас віддаляє від цієї дати. Наша задача, щоб в пам'яті все-таки цей день залишився, як і 5, і 10, і 15, і 20, і 40, і 70 років назад, щоб він в пам'яті жив. 6 вересня планується вшанування ветеранів на підприємствах міста. Леонід Васильчук попросив членів ради зустрітися з їх керівниками та обговорити заходи, присвячені цьому дню. Також звернувся з проханням привести до ладу усі братські могили, яких у Слов'янську 15, та не забувати покинуті захоронення. Підіймалось питання про відвідування ветеранів на дому медиками, працівниками освіти та школярами. Сім оставшихся в живих. Сюда же мы добавляем Валентину Бойко, Валентину Твердохлебову и Маргариту Каменеву. Это бывшие партизаны и подпольщики, которые тоже внесли огромный свой вклад, когда они каждую секунду рисковали здесь, в оккупированной зоне, и когда они были всегда под прицелом. Массовые расстрелы виселицы об этом напоминали. Но, тем не менее, они тоже заслужили того, чтобы мы их не забыли, поощрили. А нас помнят только тогда, когда помним мы. Когда мы помним о боевой славе, о трудовой славе, чтим достигнутое былое. И когда у нас это в сердце и в душе.